Vitni og upptökur af drápi alríkisfulltrúa á almennum borgara í Minneapolis í gær segja allt aðra sögu en stjórn Donalds Trump. Íslendingur sem hefur tekið þátt í mótmælum í borginni segir mikilvægt að standa upp fyrir sannleikanum. Stjórnmálafræðiprófessor segir það koma á óvart hversu afgerandi sigur Péturs Marteinssonar var í kjöri oddvitasæti Samfylkingarinnar í borginni. Niðurstaða prófkjörsins sé ákall endurnýjun. Hálft kíló af fóðri fer á dag hjá fuglafræðingi sem fóðrar fugla í garðinum sínum. Hann segir alla geta stundað fuglaskoðun og tekið þátt í árlegri garðfuglatalningu. Sólin komin og hátt á loft til að ná yfir fjöllin við Ísafjörð. Í tilefni dagsins steikja Ísfirðingar sólarpönnukökur og raula sólarpönnukökulagið. Gott kvöld, við erum aðeins seinna á ferðinni en vanalega vegna útsendingar frá æsispennandi landsleik í handbolta þar sem Ísland vann frækinn sigur á Svíþjóð. Við fjöllum nánar leikinn síðar í fréttatímanum en við ætlum að byrja á þessu. Yfirlýsingar frá stjórn Donalds Trumps dráp á almennum borgara í Minneapolis í gær segja allt aðra sögu en myndbandsupptökur og frásagnir vitna. Við vörum við því að myndefni í þessari frétt gæti vakið óhug. Alex Pretty var 37 ára gjörgæslu hjúkrunarfræðingur sem starfaði á sjúkrahúsi í borginni. Hann var að mynda alríkisfulltrúa með símanum sínum í gær og þegar hann nálgaðist á var hann yfirbugaður og spreyjaði á hann piparúða. Fjöldi erlendra fjölmiðla hefur sannreynt nokkur myndskeið af atvikinu og aðdraganda þess. Einn fulltrúi virðist fjarlægja skotvopn úr buxnastreng Prettys meðan hann liggur og skömmu síðar heyrast að minnstakosti 10 skot á 5 sekúndum. Af myndskeiðunum að dæma virðast 2 fulltrúar skjóta Pretty af stuttufæri meðan hann liggur á grúfu. 2 sjónarvottar hafa lagt fram eiðsvarna yfirlýsingu, bæði segja að Pretty hafi aldrei tekið upp byssuna sem hann bar. Alríkis yfirvöld segja allt aðra sögu. This individual who came with weapons and ammunition to stop a law enforcement operation of federal law enforcement officers committed an act of domestic terrorism. That's the facts. This looks like a situation where an individual wanted to do maximum damage and massacre law enforcement. Foreldrar Pretty saka stjórn Trumps ógeðfelldar lygar og kalla eftir því að sannleikurinn verði sagður son þeirra. How many more residents, how many more Americans need to die or get badly hurt for this operation to end? Thank God we have video, because according to DHS, these 7 heroic guys took an onslaught of a battalion against them or something. It's nonsense, people. It is nonsense and it's lies. Íslendingur sem hefur búið í borginni í 3 ár segir íbúa hafa upplifað mikinn tilfinningarússíbana síðasta sólarhringinn. Fjölmenn samstöðu mótmæli voru á föstudagskvöld en eftir drápið á Pretty í gærmorgun hafi andrúmsloftið breyst. Síðan þá hefur borgin verið frá því að vera allt mjög jákvætt og samheldni í að færast aðeins yfir í aðeins með svona reiði og átök og þreyta myndi ég segja og ég held að flestir bara sem búa í Minneapolis hafa fengið einhvers konar post frá vinnunni sinni eða hafa séð eitthvað hvað á að gera þegar maður mætir æsluðum, þannig það mjög mikil svona undirbúningur og það allir með einhvers konar plan. Hvað ykkur ráðlagt að gera? Stæðslega á vinnustöðum bara verið að segja ekki opna hurðarnar, alla hurðar eru basically læstar núna, þær eru vanlega opnar, líka á æfingastöðunum minni, það er núna bara policy að læsa öllum hurðum og ef einhver bankar upp á að ekki, svara þeim, fara bara að ná í einhvern yfirmann eða einhvern sem hefur farið gegnum aðeins meiri kennslu. Carvel hefur sjálfur tekið þátt í mótmælum og segir samheldnina í borginni ótrúlega. Ofta sem alríkisstjórnin að segja bara passar alls ekkert við það sem maður sér á þessum myndböndum og ég held að það þarf einhver að standa uppi bara fyrir sannleikunum og að láta í sig heyra, það sem gerðist í raun og veru ekki kannski það sem fólk að heyra fyrir utan Minneapolis.
Niðurstaða prófkjörs Samfylkingarinnar ákall breytingar, segir stjórnmálafræðingur. Það komi mjög á óvart hversu afgerandi sigur Péturs Marteinssonar var í kjöri oddvitasætið gegn sitjandi borgarstjóra. 63% af tæplega 5.000 þáttakendum í prófkjörinu völdu Pétur í fyrsta sætið en 29% Heiðu. Pétur segist þakklátur fyrir stuðningin og treysti sér í verkefnið. Við þurfum að viðurkenna sem Samfylking, við þurfum að viðurkenna einhver mistök, við þurfum að viðurkenna við höfum kannski aðeins farið út á sporinu. Við þurfum að einbeita okkur að ná aftur til borgarbúa og öðlast traust borgarbúa og það er það sem ég treysti mig að gera. Greinilega hafa kjósendur Samfylkingarinnar óttast það að valdþreyta gæti komið niður á flokknum í kosningunum í vor, rétt eins og valdþreyta kom niður á ríkisstjórnarflokkunum í síðustu þingkosningu. Þetta kall endurnýjun, ákall endurnýjun. En kemur það óvart að sigur Pétur sé þetta afgerandi? Já, ég held að það hafi komið flestum óvart að hvað þetta var mikill munur. Pétur fær 2/3 og atkvæðanna. Heiða baðst á föstudagskvöld afsökunar á skilaboðum þar sem hún kallaði Pétur frægan og reynslulítinn. Áður hafði hún sagst ekki muna eftir að hafa sent þau. Ég held að svona smáatriði sem oft eru blásin upp í fjölmiðlum að í heildina tekið skipti þau mjög litlu máli. Kjósendur eru fyrst og fremst að gera upp hug sinn á öðrum grundvelli heldur en út frá einhverjum textaskilaboðum eða einhverjum þannig uppákomum. Aðeins munaði 15 atkvæðum að Heiða misti annað sæti til Steinunar Gyðu og Guðjónsdóttur sem hafnaði í 3. sæti. Hefði það gerst hefði Heiða ekki endað í efstu 6 sætunum. Heiða hefur ekki ákveðið hvort hún þiggur annað sætið. Ég var að bjóða mig fram í fyrsta sæti, ég hef ekki íhugað nein önnur sæti eða annað og nú mun ég bara setjast yfir þetta með mínu fólki og við munum ákveða næsta skref. Já, hún getur haldið áfram í borgarstjórninni ef hún svo kýs og það í sjálfu sér ágætur kostur. Skúli Helgason, sitjandi borgarfulltrúi, sóttist eftir öðru sætinu. En 4. sæti samt ágætur staður til að vera á sko. Það eitthvað sem ætti að vera inni. Stein Ólaf Romslof hlaut 5. sætið og Bjarnveig Birta Bjarnadóttir það 7. Þau sigruðu prófkjör ungs jafnaðarfólks í Reykjavík. Ungt fólk, þannig að það líka dæmi ákall breytingar og endurnýjun. Ísland vann frábæran 8 marka stórsigur á Svíum á EM í handbolta nú undir kvöld. Einar Örn, okkar menn fóru á kostum í fyrri hálfleik en svo var þetta allt í einu mjög taugatrekkjandi framan að þeim seinni. Já, það nú alveg viðbúið að svoleiðis gerist. Svíar náttúrulega kannski voru svolítið slegnir út af laginu í fyrri hálfleik af því hvað íslenska vörnin var ofsalega árásagjörn og öflug og hvað sóknarleiknum gekk vel að finna glufur á sænsku vörninni. Þannig að þeir fóru inn í hálfleik og náðu svona aðeins að endurskipuleggja sig. En svo sýndi íslenska liði bara eftir þessar fyrstu 8-9 mínútur í seinni hálfleiknum úr hverju þeir eru raunverulega gerðir. Þeir voru ofsalega vel undirbúnir. Þeir vissu nákvæmlega hvað Svíarnir ætlaðu að gera, hvar þeirra veikleikar og hvar þeirra styrkleikar voru og svo voru þeir alveg gríðarlega einbeittir og fókuseraðir á að gera sitt í leiknum og gerðu útfærðu leikplani frá Snorra líka alveg upp á 110. Og hvað þýðir þetta fyrir framhaldið? Já, þetta þýðir það að nú undanúrslitastætið í okkar höndum. Nú þurfum við ekki að treysta á neina aðra. Ef við klárum Slóveníu og Sviss sem á þriðjudag og miðvikudag, þá liðið komið áfram í undanúrslit. Það hins vegar alveg ótrúlega margar stöður sem geta teiknast upp með innbyrðis úrslitin en það svo mikið eftir að leikjum að það tækir sennilega allt kvöldið að fara að romsa því einhvern veginn upp úr mér. Nægir bara að vita að við erum með þetta í okkar höndum núna. Bestu þakkir, Einar Örn Jónsson í Malmö. Einhver símtæki gætu hættan á sambandi eða átt í vandræðum með neyðarsímtöl þegar 4G og 5G tekur við af eldri kerfum. Símafyrirtækin stefna að því að slökkva á 3G fyrir lok mars. Til að geta hringt símtöl yfir 4G þurfa símar að styðja það sem kallast volti og hafa þá stillingu virkjaða. Þegar slökkt verður á síðustu 3G sendunum gætu eigendur eldri síma lent í vandræðum. 10 ára og eldri símar og jafnvel yngra módel en oft símar sem jafnvel foreldrar hafa látið börnin sín fá og duga vel sem bara krakkasímar og þá bara sérstaklega eldri tæki. Jafnvel þó síminn styðji 4G og voltesi til staðar gætu farsímanótendur lent í vandræðum með neyðarsímtöl. Í sumum tilfellum eru símtæki viðskiptavina okkar og annar fjarskiptafélaga eru sem sagt jafnvel þótt þau styðji 4G að þá eru þau sem sagt að nota
3G til að hafa samband við neyðarlínuna. Sumar eldri gerðir á símum eins og þessar hérna mun ekki geta hringt símtöl til neyðarlínunar eftir breytinguna. Það er mikilvægt að hringja ekki að óþörfu símtöl til neyðarlínunar til að komast að hvort síminn þinn virki, en það er hægt að hafa samband við símafyrirtæki sitt og fá ráðgjöf hjá þeim. Notendum er bent á að setja upp kerfisuppfærslur framleiðenda. Vandamálið kemur oftast upp í eldri símtækjum eða símum sem eru keyptir erlendis. Og sérstaklega ef það séu svona merki sem eru svona kannski lítil dreifing á hérlendis, að þá er sérstaklega að hafa varan og ganga skuggu að sé hægt að hringja yfir 4G til neyðarlínunar. Þú færð upplýsingar það hjá þínu fjarskiptafélagi, annarkvort er hægt að hringja í númer eða einnig hægt að sjá inn á þjónustuvef, upplýsingar sem að þá snúa að þér og þínu símtæki. Sýn og Nova reka enn 3G senda á suðvesturhorninu og Síminn hefur senda á landsvísu. Samkvæmt áætlun á að byrja að slökkva á 3G sendum á landsbyggðinni í næstu viku. Fyrir lok mars vilja öll fjarskiptafyrirtækin vera hætt að nota 3G. Þá er að uppfæra. Og það er sem sagt, ef að síminn virkar ekki, þá er í flestum tilfellum að þú þurfir einfaldlega að kaupa nýtt tæki. Þrautsegar fullyrðingar að Kína sé að kaupa upp Grænland eiga ekki við rök að styðjast, segir sérfræðingur sem rannsakaði fjárfestingar Kína á norðurslóðum. Hún segir jafnvel Ísland hafi verið notað til að reyna að réttlæta kaup á Grænlandi. Það eru einhverjar kínverskar fjárfestingar á norðurslóðum vissulega, en þær eru flestar í olíu- og gasverkefnum í Rússlandi. Guðbjörg Ríkey er einn 3 höfunda rannsóknarinnar sem var unnin fyrir Arctic Initiative við Harvard. Ástæðan, þrautseig orðræða að Kína sé að kaupa upp allar norðurslóðir. Og við höfum séð þetta notað sérstaklega þegar kemur á Grænlandi. Það er að segja stjórn Trumps er að ítreka það og heldur því fram að Kína sé með mjög stórt fótspor á Grænlandi og hafi mikil ítök á Grænlandi. Þau kortlöðu bókstaflega eins og hér sést kínverskar fjárfestingar á norðurslóðum. Flokkuðu þær eftir tegund og hvort fjárfestingin hafi gengið í gegn. Og það sem er komist að er að raun og veru hefur engin kínversk fjárfesting gengið í gegn á Grænlandi. Það er að segja að það er engin virk kínversk fjárfesting á Grænlandi. Þetta hafi dönsk og grænlensk stjórnvöld ítrekað sagt en Bandaríkjastjórn tekið lítið mark á. Ein af ástæðunum af hverju það er engin virk fjárfesting á Grænlandi eða kínversk, þar að segja, er vegna þess að dönsk stjórnvöld komi raun og veru veg fyrir að þær gengu í gegn vegna öryggisástæðna, til að mynda kaupa flugvelli, eða fjárfesting í flugvelli og fjárfesting á gamalli sjóherstöð. Hún segir Ísland hafa verið notað í upplýsingaóreiðunni. Til dæmis á fundi öldungadeildar Bandaríkjaþings möguleg kaup á Grænlandi síðasta vor. Og þar var þessu til dæmis haldið fram að Ísland og líka að einhverju leyti Færeyjar væri svo mikill skuldagildru gagnvart Kína að það þyrfti að koma í veg fyrir að því sama myndi gerast á Grænlandi. En við auðvitað hér á Íslandi vitum að Ísland er ekki neinni skuldagildru gagnvart Kína. Ungir sem aldnir flykktust í Hörpu í dag til að perla armbönd til styrktar Krafti sem er stuðningsfélag fyrir ungt fólk með krabbamein og aðstandendur þess. Armböndin eru seld til fjáröflunar fyrir félagið en fyrir viðburðin í Hörpu í dag höfðu þegar verið framleidd 4.000 armbönd og markmiðið var að bæta vel við í dag. Hvað ertu búin að perla mörg armbönd? Þetta er 3. Og hvað ætlar að perla mörg? Ég veit það ekki, mjög mörg. Heldur það að verið slegið met í dag yfir hvað eru mörg armbönd? Já, ég held það kannski. Við erum búin að perla vel yfir 1000 armbönd eins og staðan er núna en það er nóg eftir og við stefnum að því að slá Íslandsmet í perli og perla yfir 3000 armbönd. Mér finnst bara gott að styðja til dæmis út af öllum sem hafa mist eitthvað og mér finnst bara gott að styðja. Þú hefur reynslu af því? Já. Árleg garðfuglatalning fuglaverndar stendur nú yfir. Markmiðið er að virkja fólk til fuglaskoðunar og safna upplýsingum fugla sem nýta sér garða landsmanna yfir vetrartímann. Fólk er hvatt til þess að fara út í garð og telja þá fugla sem þar er að finna. Og framkvæmdin er nokkuð einföld. Það verður bara að fá fólk til að fylgjast með fuglum og sýna bara hvað er auðvelt að stunda fuglaskoðun. Þú þarft ekki að fara neitt langt, þú getur bara verið í þínum eigin garði eða hort bara út og fylgst með því sem þú sér. Og svo náttúrulega senda tölurnar inn eða talninguna. Þá erum við að fylgjast með hvaða fuglar er að koma í garða og svo bara breytileiki innanlands og milli ára.
Og þú fóðrar fuglana til þess að lokka þá í garðinn? Já, ég kaupi hérna fóður í massivís. Og hérna verð með hérna svona fóðurara. Það finnur nú alltaf svolítið mikið niður eins og sjáið. Það er svona, þeir vilja nú helst geta hýðislausu sólblómafræin, svo verða sólblómafræin sem eru eftir, hérna með hýðinu þeir verða eftir. Þeir geta þá tínt þetta upp hérna sem liggur hérna niðri. Ég gef svona tæma úr einum svona á dag. Þannig að þetta er örugglega hátt í hálft kíló sem þeir að fóðri í dag. Við erum búin að standa þessu síðan 94 held ég að sé. Og þá hafa sést yfir 40 tegundir hjá athugundum. Þannig að þetta er ýmislegt sem sést. Og þáttakendur hafa verið svona á bilinu svona 50 upp í yfir 200. Gott að þrífa þetta. Það er alltaf skólan hér. Þeir skýta, þeir kunna ekkert umgengnum bað og vatnið sitt. Þeir skýta gjarnan í þetta. Þeir eru að baða sig. Við vitum til þess að það er flækingfugl frá Bandaríkjunum eða Ameríku núna í Kópavoginum. Kannski einhverju telju og sendi inn. Það er mjög sjaldgæfur fugl. Þetta er álmkraki. Sólin snýri aftur á Ísafjörði í dag. Það er alltaf fagnaðarefni og krakkar í grunnskólanum á Ísafirði sungu pönnukökusönginn fyrir helgina. Það ríkir mikil eftirvænting eftir þessum degi því að þetta er í fyrsta sinn í nokkrar vikur sem sólin fer nógu hátt yfir fjöllin til að skína hérna á Sólgötu á Ísafirði. Það er nú verið að steikta pönnukökur fyrir minna tilefni. Af því að eftir svona 3 mínútur að þá skín sólin inn í gluggann minn. Í fyrsta sinn síðan bara fyrir áramót. Þetta er heldur svona þess að við trúum heitar á heldur en álfana meira að segja. Að það eru sólpönnukökur. En þú ert alveg púristi hvað þetta varðar, er það ekki? Jú, ég tek þessu mjög alvarlega. Þú veist, auðvitað hefur fólk í Reykjavík rétt á því að baka pönnukökur. En það hafa samt ekkert rétt á því að njóta þeirra eins mikið og við. Íbúar í djúpum fjörðum á Vestfjörðum, Norðurlandi og Austfjörðum kannast við það að fjöllin skyggja á sólina þegar dagarnir eru sem stystir. Lísbet segir myrkrið ekki hafa mikil áhrif á sig en hún taki eftir því að allir í kringum hana verði aðeins erfiðari. Og svo er svo skrítið einhvern veginn leið og sólinn skín framan í mann og þá er maður bara, nei, vá hvað ég vel gift, vá hvað þessi börn er æðisleg. Lísbet tekur pönnukökubaksturinn alvarlega og hver panna hefur sinn karakter. En þetta eru sérst svona mismunandi. Ég held að dóttir mín elsta fekk þessa í útskriftargjöf, sonur minn fekk þessa í fermingargjöf. Þessi hér er frá langömmu minni úr Hnífsdal, búin að lifa af snjóflóð. Bara mikinn sykur á sjóðandi heitu pönnuköku. Hún á að vera stökk og steikt, ekki sogi og bökuð. Og þú átt eiginlega svona pínu að finna svona sandtilfinningu í tönnunum þegar þú býtur í hana. Fólk sem snýr þeim hinsegin, það er ekki héðan, sko. Maður veit, maður getur aðgreint aðkomu fólk frá hinum. Ég bara hafði ekki áttað mig á pólitíkinni sem felst í pönnukökum. Nei, þetta er náttúrulega ákveðin lífstíll, sko. Trúarbrögð. Lítum til veðurs, mjög djúp og víðáttumikil lægð suður í hafi, veldur austan hvassviðri eða stormið syðst á landinu á morgun en víða strekkingi annar staðar. Skúrir eða él austan og suðaustanvert landið en vestan til verður þurrt og bjart veður. Hiti 0 til 6 stig en allvíða vægt frost á norður- og austurlandi. Nánar veðrið að loknum íþróttafréttum. Ísland mætti stórliði Svíþjóðar á EM karla í handbolta í dag. Með bakið upp við vegg sýndi íslenska liðið sínar bestu hliðar. Danskeppni Reykjavíkurleikanna var í gærkvöldi. Fjöldi para sýndi glæsilega takta til að mynda nýjasta atvinnumannadansspar Íslands. Við kíkjum á fleiri íþróttir frá Reykjavíkurleikunum, ensku úrvalsdeildinni í fótbolta og ýmislegt fleira í íþróttum eftir augnablik. Helstu atriði frétta. Vitni og upptökur af drápi alríkisfulltrúa á almennum borgara í Minneapolis í Bandaríkjunum í gær segja allt aðra sögu en stjórn Donalds Trump. Íslendingur sem hefur tekið þátt í mótmælum í borginni segir mikilvægt að standa vörð sannleikann.
Stjórnmálafræðiprófessor segir það koma á óvart hversu afgerandi sigur Péturs Marteinssonar var í kjöri oddvitasæti Samfylkingarinnar í borginni. Niðurstaða prófkjörsins sé ákall endurnýjun. 0,5 kíló af fóðri fer á dag hjá fuglafræðingi sem fóðrar fugla í garðinum sínum. Hann segir alla geta stundað fuglaskoðun og tekið þátt í árlegri garðfuglatalningu. Og sólin komin nú að hátt á loft til að ná yfir fjöllin við Ísafjörð. Í tilefni dagsins steikja Ísfirðingar sólarpönnukökur og raula pönnukökusöng. Þá þessum fréttatíma að ljúka. Allar nýjustu fréttir finnið þið á rúv.is og allt handboltan líka. En við ætlum í lokin að sýna ykkur myndir sem tökumaður RÚV á Norðurlandi. Kristófer Óli Birkisson tók af ísilögðu ljósavatni í Þingeyjarsveit í fallegri vetrarbirtu. Verið sæl. Á RÚV í kvöld. Jörðin, Planet Earth. Þriðja þáttaröð stórbrotinna náttúrulífsþátta með David Attenborough jörðina, náttúru hennar og dýralíf á öllum árstíðum. Þættirnir eru talsettir á íslensku en sýndir með ensku tali á RÚV 2. Hljóðriti í hálfa öld. Heimildaþáttaröð sögu hljóðversins hljóðrita sem var stofnað 1975. Hljóðriti var fljótt eitt áhrifamesta upptökuverið á landinu og hefur í hálfa öld verið vettvangur fyrir breiðan hóp tónlistarmanna. En nýjum tímum fylgja